Gek, mana, Gek? Sret. Mbok ada ditu bengkep kunannya bisa dilariin bencong. Istilahnya gitu. Saja kan itu ngidang perwadan. Itu salah satu apresiasinya sangat luar biasa semeton ring DP. Naturalnya tinggi. Saya gitu. Rai, so malu muntu nyi gerandang duduk nyi dadi apa nyi dini? Dadi oka dini di jagat Ledung Inyah sing gitu. Jagat Ledung Inyah Karang Kedangkan sing gitu. Mbok lantas sareng titiang sing gitu. Dini lantas tiang dados oka kesayangan, dados hati paling cerik sing gitu. Jadi pamelah, jadi pamekas sing gitu. Mbok matur lagi malu kira den mbok e, Mbok. Aduh, Mbok. Lah nih. Oh, ben nanti soal calon narangnya dini kan? Nah, nah. Umpet-umpet anak tiang. Saking semangatnya ngébék pemimpin. Oh, gara-gara ngoyong oli itu potongannya ngeluluk jak tilu kolon. Nah, ada kelemahannya gitu. Mila wali nawak imbang. Medal sembong agati pemangkir. Apa né pacang raosan? Ila wali raris ngucap. Pangucapé alus manis. Harus halus, harus halus. Ring Ledung Inyah Karang Kedangkan. Adané jani raga dini di Ledung Inyah Karang Kedangkan, sing kéto ya, Dong. Ngiring Ida Dané Guru. Sing ada lén yang perlu raga madué anak lingsir nyentuh. Iku yang sing ada lén suruh tapi Asik tunas kauluran. Dengan semangat saya, lo, apa ini lo nak sakit gitu, guru? Oh, pasti, Pak. Mbok ané mapesengan Ilo Gero. Ya, mapesengan ané Mbok Ilo Wali sing kéto. Dini lantas raga nyeledi anom-anom. Bener, bajang-bajang, bajang-bajang, raga dini di jagat Ledung Inyah Karang Kedangkan. Dini lantas di bapa. Di bapa nak ina nasi, ina naso. Apa yang nasa? Apa yang nasa denokané? Oh, sing denokané dén kan ingat masyarakat. Masyarakat ragané nak tambah, bertambah, mai, tambah, sing kéto. Ragané nak nglarang ané madan, anaké ané nemu. Kawisésan. Kawisésan, kawisésan. Kalau kawisésan sané patut. Hah? Dan kawisésan sané ketengeran. Ya, tenang sira yang mulia bapa. Mapanan Winyiriang, no. Anak kawisesa, anak kawisesa lakar medal, antar mik seret. Oh, saja, bener. Durus, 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 durus. Yang ngiring sapamargan guru, rauh-rauh tedun. Yang sampun saya alon-alon durus-durus, ada apa? Tadi betul ni. Bongol. Waktu itu jadi bukan kenapa. Ini peninggalan kami dari cara ayam fried chicken tuh. Di silang sorot. Diskotik ini ya. Ini diskotik. Hah? Tempat dugem. Tempat dugem, patungan. Ada sawah, sawah, ini kenapa ini, Pak? Kita ni ngawak kan ni pelan bungut ini. Iya, bumi ini. Di bumi Ciledug ini para kedakan sing ngeten, Pak. Diri niki. Wih, itu bener, wih. Sama nih. Oh, sama. Bapak kan bapak ngelah anak kok kene ngal bapak ngelinggih rasane. Oh, iya, bapak ngelinggih. Yen bapak mati, yen kalau mepakan bungut ini, ini. Di dalam bumi ini. Ini, ini. Aduh. Aku orang sebumi. Mama, sing apa, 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 sing konsisten ki bapak ini. Ayo, bapak. Medal, medal, sama bapak sekali mangkin. Aku kalau mandung. Medal, bapak sama sekali mangkin, begitu. Angop titiang pengantenan, angop titiang pengantenan kawibawan bapak di kampung. Mun ai ngepukin bapak. Saya tidak boleh ngalih rerehang niki ayah saya ten wenten niku, Bapak. Ijo mirip mun ai ngepuk rama ya, Bapak. Sing ada titiang rerehang niku, Bapak. Yen mari kanang telung marga tiga. Adiang siapa sira yamu ya, Bapak? Adiang sapu jagat. Adi itu Betara Sang Hyang Sapu. Sayuwakti, sayuwakti. Mau, mau. Mati niki, Bapak. Pak sound system mati niki. Nah, coba Bapak buat ini di sini, Pak. Ini jak dua dong. Satu berdua. Yang satu berdua aja bungutnya atau apa? Sing pas. Pikir-pikir lagi sih, lala. Boleh aja. Boleh aja. Kemantenan titiang Ratu mawibawa sekali Sang Hyang Triodasa Saksi nika titiang mangantenang bapa. Jangan sing buang. Nak mbok deh buang. Ketanjung tadi karpet ini mau cari apa? Aduh, ayo titiang bapa. Yén manik anak kayangan dalem, adan siapa, nama apa? Yén titiang rerehang ring kayangan dalem, adan Batara Siwa. Mawibawa. Mawibawa. Para, para. Anu énten nyaman pada. Wasa, wasa, beri pandang aja pada. Ini. Nah, kami ada dengan itu. Ayo, terus, terus. Apa sira namu ibu kayu mati? Ayo, terus, terus. Tiga, Padahal Resi Yadnya. Oh, tapi itu Resi Yadnya apa? Bakti kén linggih Ida Sang Maraga. Bakti kén linggih Ida Sang Maraga. Bakti niki jadi sampun rani lingsir sing kéto. Oh, ada madan Resi Yadnya. Oh, Resi Yadnya. Tapi nika apa mangké titiang lantas uning? Tapi. Amun padéwékan sih. Déwa Yadnya. Di Wéda né wénten nika terpilih sing wénten. Korban suci kepada déwa. Awalnya nih mau harus berkorban. Tapi ngawinang. Oh, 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 déwa. Wah, ya jani. Ini batu berapa? Ini kita tuh berkorban melihatnya. Jadi itu salah satu pengorbanan, oh. Oke. Sing bisa. Alam ini asal, alam ini. Sing bisa raga ngejahitan tak nyampat. Sing bisa raga lantas nyampat nang atas itu aku warga. Sing bisa ngaé pajegan tak ngaku canang sari. Oh, saja bener. Tuh, dengan Tuh, Déwa Yadnya. Ané si Dori lah. Ané si Dori. Buta Yadnya. Oh. Tapi nika Bapak, Buta Yadnya nika. Iya, ini peliput ané mana? Aku sing peliput ini. Lamun suba raga liputina, kan ané madan Sang Buta, sing lakarangan abukin pamargi apa-apa. Tukang jungkring, cek ni ada rasa ngalih-ngalih. Sing karuan, hari ini terbakar rame. Sing ada terjadi, ada jadi apa mau? Aku susunan itu di dalam darah. Tapi susunannya, Bapak. Ini kataku, yuni, sawarga keduka. Bahwa tekanan ada berada di tengah. Ini aku. Oh. Di hari raya Galungan. Hari raya Galungan itu pepatah, ya, pepatah, ya. Oh, di penambahan. Nah, itu Bang Unggu jadi, Bu. Bang Unggu jadi. Tapi ini, dadi lantas nih, Bu. Bu, sareng tiang sing kéto apa suba ané maraga Sang Hyang Anomanto. Apa sampun maraga lingsir sing kéto. Mangda pamelah niki titiang nunas sareng panugrahan sareng Bapa napi nika prastitian titiang dang dados pajang pawénten pakarya titiang napi nika gagayan titiang Bapa. Kemu nyai ketengahan pasar. Oh. Ada soroh entik-entikan. Ada soroh siap ané mataluh. Bener. Jadi raga dadi bajang pang lah bekel. Kamu ke tengah peken nih madagang. Sing kéto. Mbok dua masak, yang dua madagang. Jadi jak dua kamu bikin sing kéto. Yaning kéto, Mbok Jero jua dabdabang. Jalan Siwa Semanggi. Gadoh sumping. Sumping gadoh. Cari Satpol PP jam kerja sih. Iya. Gesit, gesit, ini gesit. Iya, ini yang di muka dalam. Iki paling terbaik gue nih. Sik, sik. Ya ampun, iki gue ya ampun banget iki. Iya. Cari busan tuh, bumi ini hujan-hujan. Hujan. Ampun, iki kadang panas, kadang hujan. Ini apa gue ini busan hujan. Eh, kalau begitu nih. Kadang panas, kadang hujan. Biasanya yang panas hujan, panas hujan, semutnya nak paling. Palingnya? Semut tumén kena hujan paling ngalih sebun. Terus? Saya jadi ibu-ibu berarti natas yang mengkarpetan. Langsung sebun ibu yang kerja semut. Iya, iya, iya. Boleh. Sing maturan. Oh, penasaran. Panggil hujan semut. Ini sih, yang kasus ibu nih sebenarnya nih. Oh, yang mau kebaya. Yang mau kebaya. Boleh, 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 ini usak nih. Aduh, deh. Oke, sebelum yang dulu, kemudian ada semua pengasih hari ini. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Memang luar biasa, krama di sana kredit, tepuk tangan dulu untuk kita. Semangatnya luar biasa. Luar biasa. Ibi, Ibi, Genuk, Genuk. Semangatnya luar biasa. Semangat luar biasa. Kamu yang saya, ini yang sata. Lebih ada ngajak, yang ada oleh aku. Apalagi Pak Pecalang. Pak Pecalang, iya. Iya, guru, Bang. Wih, baru Pecalang paling sigap. Paling sigap. Ternyata kemarin di RDP kali contoh. Iya. Pecalang akhirnya cuma sing cocok sama Pecalang. Jadi? Gedé-gedé siteng Pecalang cuma. Iya, Pecalang harus gedé siteng. Sing nawang. Iya. Yén Pecalangé gedé siteng pasti pokoknya nak dulu. Adi bisa kéto? Yén aku ya berpikir ya. Hah? Yén aku mau gerak, pecalangé kan palasang. Oh, pasti palasang. Iya, karena pecalangé siteng-siteng. Iya, cara gini nanti. Oh. Enggak berubah nih. Berat, berat. Tuh, pecalang. Yén ada nak lakar magerengan, oh, berpikir ya. Ada takut magerengan. Ada sing ada alasan ya. Bagus, bagus. Tapi semangatnya luar biasa. Luar biasa. Calang ini luar biasa semangatnya, kurang ya. Kalau bisa mobil stop kali aku parkir. Baju kopéng jemak aku bareng itu kong dinding lu. Kunci mobil jemak aku, mobil pai bangun. Sih, maksudnya pai bangun yang parkir, ada yang parkir, ya, ini boleh parkir, ya. Ada, Bang, ya. Wih, dia bisa. Luar biasa. Orang kaya, orang kaya, orang kaya. Wih, orang kaya. Orang kaya. Kaya. Oke, kaya. Ini berasa orang kaya. Caru Bisma di bawah calangé. Iya, sing Caru Bisma di bawah. Caru Chaplin, ya, Bu. Wah, Chaplin ngomong. Indonesia nyak kenyir. Tapi luar biasa semangat persatuan di kiri jagat raya. Yén sing sangkaning bersatu, iraga dadi krama, sing irang bangun yadnya dini gedé. Sing irang. Dasaré ulian bersatu. Dasaré ulian bersatu. Pemimpin bersatu jak krama, para generasi muda dan para penglingsir NDP satu koordinasi, yén suba iraga bersatu, program apapun yang direncanakan oleh krama Désa NDP akan selalu berjalan dengan baik. Baru lagi orang bersatu, aman tepuk tangan, tepuk tangan, nanti nggak bekerja. Ya, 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 ya. Tepuk tangan, luar biasa, Bapak Ibu, silakan nih. Ayo, jadi nih, tepuk tangan, jadi. Kerasa udah, jadi nih, tepuk tangan. Tapi Pak jadi. Jangan ini mesti aku bisa. Sing ya, Ki. Ini lagi orang ini masyarakatnya. Tapi luung nih, tumbén, tumbén ada prémbon punya sini. Oh, bener. Prémbon punya olahraga, tumbén, tapi ini. Aki parang, gua berpikir dia orang prémbon ini. Tadi berpikir? Gak yang tengah jadi. Tadi gak yang tengah. Orang yang tahu dongeng bisa rumah. Karena ayah prémbon di Brayo ke BTT. Oh kan, oh kan, baru ngomong apa prémbon kayak tengah, dia langsung tutup tuh mungkin jadi ibu kenalannya. Sadar loh. Ini tuh. Nih, nih, nih. Saya mau tanya lungsuran. Oke, oke, kamu tanya apa wadahnya kresek? Wih, isi mesot, mekacet, mepesel. Wih, sing ada tanya dah, mungkin ramenya besar saya ada tanya dah. Muka masih dewa. Cepat, cepat, Pak, cepat, cepat. Bisa bunga ya, natural ini. Aduh, berpikir orang-orang. Ada berpikir. Kain tengah kaki ini. Ada bisa. Bisa ini kena dong ini. Ini kan. Wah, keren ini, nunggu di tengah kaki di ini. Iya, soalnya kan itu. Lagi jalan pertama. Biasanya kena dong ini. Ini. Iya, nepuk perteluan, nepuk perempatan, ingetang ngebel. Oh, ingetang ngebel. Oh. Jadi akhir lantas uling BBT lantas wangi. Di pertigaan Tabang ya, Ren. Ketelepon dah dong ini. Aja telepon. Kebel dah dong ini, kebel. Halo, swastiastu dong, jangan nepukin perteluan. Oh, nah, nah, be, nah, nah. Be dibonceng, be nepukin perteluan. Be ketelepon, be kebel dah dong ini, be. Halo, swastiastu dong, be nepukin perteluan. Sing ngebel nelpon. Oh, Mas. Maksudnya dadong beli ning Orendo. Amun ngerene itu nak jalannya jalan tengah, oh, jalannya jalan peteng. Amun nepukin perteluan bel motornya cit, tin, tin. Sing ngebel lalu dong. Tata nepuk dong, tata nelpon. Oh, ngebel. Tin, tin, bele becik. Aduh, udah ngebel nelpon, aku. Sing, bele becik gitu, ini. Iya, jangan lagi ngangkut tuh si Ibi prémbon ini. Oh, iya, Ibi kan? Coba pikir ya, Ibi prémbon ini. Harus sudah nu, hidup ada sedang ngejar. Oh, ngejar. Wah, udah masuk malam minggu mau winten. Mau winten. Sedang apa? Si nanti jadi kayak buat taruh. Oh, mau winten? Coba mau winten pernah lah, lah, ben kayak kerepek, kayak lesung ada. Ih, bapak ibu gondrong ini tayang gundul, dia nang lagi punya sone. Oh, men, oh, mau winten. Mau winten. Mau winten ini ngiring-ngiring. Ngiring apa cuma? Mesekan. Bener. Mau yang ngiring apa tuh, nak ngiring ke sana? Ngiring apa, pelangkirannya di Gelonggong ini. Ada, ada. Saya habis apa nih? Sedang ngasih nanti kayak di depan aku. Ngasih nanti. Alus kating cek di depan aku, akhirnya pancing awang. Ya, benar, maksudnya ini. Dia nak ngentek linggih, misi ngeresikana, misi nyenuk tadi bibi. Hah? Cuma mimini mau batal nasi, awak ke kerawan. Meh, aja. Saya sing. Halo, halo, ati itu, sadar, halo. Ini kayak di depan aku. Meh. Udah bersama. Wah, deh, aku gue sih. Iya. Iya. kerauhan. Oh, kerauhan. Bener sih, nawang cang kerauhan, wéh. Oh, kerauhan. Sini, sini, sini. Kamu dasar tukang sound ini. Oyangan, oyangan, sini. Cingake, aduh, cokor mati. Tapi, tapi. Kéngkén, apa, apa cingake tiang, apa? Cingake. Kéngkén, kéngkén. Cingake, tai maru. Aduh, kok taruh nih, jadi. Kamu, aku yang ada. Sini, sini, sini. Sini, sini. Jadi itu betara lah. Si metakon nih. Kerauhan. Benernya kawan si betara yang dedon. Aturan, aturan, oh, aturan, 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 aturan. Aturan suci, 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 suci. Nah, apa kata suci? Oh, suci ampunan bébék angin ampunan. Langsung pangeran. Eh, tidak ada. Suci nama langsung. Pangeran lungsurannya dah. Oh, suci, suci nih, suci. Suci, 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 suci. Mari, mari. Ada trek-trekan ini, Pak Taruk. Aduh, aduh. Ini aturan, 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 aturan. Men suci sing ada minimal pejati lah, pejati lah itu. Sing, males menék rumah suci, sing ada wibawa ini, ini salah. Nah, kamu aja, Bibir menék, kewati menék, ini ya kamu. Tapi, tapi, kira, tapi, kira. Ulangne, ulangne, ulangne. Apa? Ah, ulang apa, apa? Eh, capcay, capcay, capcay. Ijo ngalih capcay nama kejang kramane mabalih. Iya, lotnya ada, lotnya, lotnya. Pedang, pedang, berada. Iya. Eh, nyamur endete nama kejang main mabalih. Iya, panyoman jasa urus kesep main jasa. Ijo kita nak kramane makejang mabalih, tangan capcay makejang butuh. Iya, mau buka pas ini jam 1 liwat mau buka. Jadi, kok mumpung nama kejang nak ada odalan, ijo mau buka. Ada di bon dia. Sing ada. Anjing itu tarik saya aja nutup. Aduh, dasar kamu damu kok. Nah, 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 nah. Eh, toyet, toyet, toyet. Dia emang hobi itu, bertaruh trek-trekan. Pipetnya mana ini? Aduh, pipet. Kata ada pipet itu. Ih, gimana? Kanggoan ya. Iya, bertaruh gedung gini. Nah, kanggoan ya, orang tidak buka. Oh, bedak, bedak. Tambah, Bang, udah ada bedak. Oke lah. Oh, bedak. Asap nih, asap, asap, asap. Kita, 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 kita. Aduh, hilang di bawah ini, cepetan. Dasar kamu, kamu, kamu. Pentung ane, Bang. Bang, ini. Eh, ini kedai dia. Tuh, sudah kembali. Kamu dasar kamu kok. Ada, ada, bentar, ngeling. Nih, nih. Harus menyet. Oh, oh. Oh, nyén nawang. Kade ya kar kene. Memang ini dapat tarik sing adi makelo-makelo. Apa lagi? Korek, korek, sama korek. Ini tarik apa colok? Wah. Ci sing nawang. Jangan di soal kelompok ada Indomaret. Oke. Pakai uang, no. Aduh, Indomaret. Memang ini dapat tarik sing adi makelo-makelo. Usah, eh. Usah, nyak. Sing, nyak. Usah, korek usah, aku. Oh, ini gas nih. Ini kan tuh gas nih. Wah, gede nih, ya. Oh, oh, gede nang mana yang gas nih, gede nang. Oh, kemarin kita menyet gitu. Kemarin nyak pesu, ya, pesu. Oh, iya, nah. Ci, pakai kain. Biasanya kan aku iki kalau tek, kita ambil. Sebenarnya harus sigap, si ada angin, saya itu. Oh, nah. Sini, buka. Ah. Oh, iya. Itu, itu. Eh, ini apa? Tadi dapat tadi sih udah ngenyek. Aduh. Dasar kamu, kamu goblok. Mai, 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 mai. Ini dapat tadi sing adi makelo-makelo. Ini dapat tadi bekasnya kerauhan dogén. Saya bisa ngenyek lupa. Nah, mai, asap, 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 asap. Aduh. Saya itu. Ini cantik, eh. Mana yang dia? Oh, ini. Apa? Oh. Apa? Sing, oh. Pindah ya, Pak. Oh, itu pindah. Apa tuh, Bos? Apa sih? Apa tuh, Bos? Apa? Ada mau gelem nih. Ampun, niki. Ada, ada, deh. Para pelingsir yang sareng sami pamekasnyane Jan Bahul Ida Betara dane sang raga mampu, kenten taler semeton sareng sami, boya ja titiang melecehkan adat tradisi agama kita di Bali, namun sekarang seperti ini fenomena kita di Bali, kita harus bisa memilah-milah, ene ceng sing, ene ceng seken, pang sing yang ulian macanda, adat tradisi dan budaya iraga di Bali lestari. Mari kita jaga dan ajarkan seni budaya Bali. Saya jami nih, ini loh. Kurang ya pasti cari ngene. Siap. Ini mana Betara hebat. Sing Betara ini hebat. Mah? Punguté metaksu. Pengen tuh. Cara mémén akéné lagi pancing awang. Yén maturan ka pura, Hah? Oh iya. Beli pajegan deh di 2 juta. Pajegan 2 juta? Pajegan 2 juta, mendana punia 3 juta, itu mémén akéné yang ka pura pancing awang. Pajegan apa 2 juta? Tapi, ngaba lantas bunga misi dupa, kaput benagi kresek, di sude muspa, tunganga lantas duni di pura. Maka pajegan 2 juta dan sesari 3 juta tidak akan ada nilainya jika Anda masih mengotori yang namanya tempat suci. Nah, makanya élingang niki, rama ida dané sinareng sami, sira sané madué pura pusan niki ya iraga. Bener. Sing ja prajuru niki madué, sing ja jero mangku niki madué. Élingang usan prembon niki plastik-plastik sampah sané mablanja busan ingetang kutang di tempat sampah. Jangan ditinggalkan di pura. Kita jaga kesucian dan kebersihan. Konen pesu. Cai kakinya, cai. Main dulu. Cai konen pesu, cai, cai, main, cai. Main. Kakinya, kakinya pindah, cai. Nyoman kakinya, Man. Oh, nggih. Uling tuni, cai, cai, cai. Kakinya, Nyoman. Saya uling tuni cengkeh itu siang dincah. Botol Aqua, Man. Cara anyang-anyang. Sing sedeng ya botol Aqua ngono. Adi? Botol Mison. Apa itu? Apa tuh? Saya tahu. Yang lain? Saya nang alih bapaknya. Nah. Kan gitu. Cara jani liu petakon masyarakat. Oh, ini yang takon. Beli Brayane ngayah, adi bisa né ngaba gamelan. Adi bisa né ngaba sekaa gong. Adi bisa né ngajak pragina. Bener. Kéné bo yén Beli Braya ngayah prembon utawi calonarang, pasti secara totalitas semua peralatan, semua apa namanya tuh, Sarana, sarana. Sarana dan prasarananya disediakan oleh Beli Braya langsung tanpa dibayar. Memang ngaturang ayah. Ngaturang ayah, tapi jangan salut aja panitianya diremetin. Oh, iya, iya. Iraga ngaturang ayah tanpa jok langsung jemput tuni ke puri. Oh, langsung jemput, Bang. Langsung jemput, kadang perginane jemput sing. Men. Gonge jemput. Nah, coba ke jemput. Adi? Bareng ke cai nak nuli BBT. Nah, jadi gini tuh. Ci jak ake di lantas. Oh, memarkan ngedut pemargi. Nih, nih, nih. Indonesia. Oh, jero Indonesia. Ambyar. Oh. Jero Indonesia Ambyar. Ya. Banyak panggil jero Indonesia. Oh, milu jero Indonesia main. Milu. Oh, paling cantik. Bedanya ya khusus kira-kira jero Indonesia. Bedanya sedang nih, gede lima. Tapi tumben ngigel ini channel di kene asalnya Malaysia. Oh. Alangannya di Bogor. Ayo. Kuala Lumpur. Kuala Lumpur kayak kan. Endut deh. Makanya ya semua ngigel ini mulai yuk menaik gunung kok, Pak, sih. Ada gitu. Mendaki. Aku sih minum-minum masalah. Pas dulu ya, panjang nyasir. Oh, tangkilnya nanti terus Indonesia. Bicara di kafe sana kene. Wih, oh, marah tuh lampu ini kan. Wih, saya relasi di situ aja, saya ada lampu ini kan. Weh, memang ada premon langsung diskotik. Hei, rendetnya nih, bos, senggol dong. Gua baru mau ikan. Saya ini pas ngedok kabel itu orang si bangun yang lenteng. Oh, dia mau tanya apa? Kayaknya bangun nih lampu ini. Yang sih, yang mau nasi kiwung ya. Panggilan jauh sih. Panggilan. Sing mamitang lugra, mamitang lugra jero bendesa, titiang parekan jero makakalih sampun saya kenyang terus, saka wijilan palungguh saka dewa. Sing durus, durus semeton. Metal. Apa metal? Apa? Nah, nah, ya, kena jadi. Jero Bendésa bading ané. Ah, udah, pang sing mau Pang sing mau bading, langané jadi. Nah, sing mau bading, banyak dah. Pang sing mau bading. Mau kagak, mau kagak. Apa, pang saru yuyu. Yes. Bisa mau bading, bading. Wah, kita punya apa kayak gitu? Cing, das prémon ini misi watangan. Rumah suluk melep tuh. Ah, dia tuh mana celuluk anyang-anyangan. Ini sosis. Dalang-dalang pun sira. Ini apa? Ini sumianan. Pun désa Bumiagung. Wah. Iya, jadi kan gitu. Kalau di rumah ini gedé, kita gede. Setan, setan, ulun. Wah, ini dong, ini. Apa sih? Masih tadi minum gedé. No. Tadi. Makan. Di mana? Makan. Silo, ah. Ini kok berani? Oh, silo. Silo, boleh, silo, silo. Kita sambut kedua mempelai yang sudah hadir pada malam hari ini. Kita berikan tepuk tangan yang meriah. Apa? Ada Israel ini. Ternyata prémon misi jegég bagus. Bagus. Ada, Gus. Agak gundul sedikit. Eh, itu sih bagus. Pokoknya jadinya jangan keperosokan kamu deh. Ini, itu sih bagus. Itu mana sirah kartu Telkomsel. Telkomsel. As. Sur. Si banget si anak nomor satu. Yo, ini tuh di tadi gede. Mana tuh, bumi sih? Serius, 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 serius. Serius, serius, serius. Aku, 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 aku. Amun jero, jero bendésa, kapan jero bendésa? Apa? Sing, Bang, taruh jero bendésa. Loh, mana saya ada, Bang? Wah, apa sih ada kakak tulang itu? Cacare bener, cacare bener. Wah, ini kulo sih. Itu. Cacare dulu nih. Maksud, yang saya. Yang saya. Wah, ini tidak ada yang saya ring di sebelah kerawan jagat ring. Iya, ini caranya, caranya, caranya. Wibawa jero bendésa, bagus, Yos. Kanti Pak Nyoman Yasus. Kecil, lincah, dan sigap. Serta irit. Irit. Terus ini. Yang mana Pak Nyoman Yasus? Wah, ini cek anak-anak gede itu deh. Orang. Sudah. Bisa, Pak? Enggak, Pak, ini keluarnya, Pak. Sing, Pak, sing, iya, tuh. Iya, Pak. Oh, iya. Iya, Bobo, cuma. Yes, ya, aduh. Cedane ulun. Iwan Marwan di tengah sekarang kali siapa, Iwan? Yang ada di tengah saya, dari Kading Samudra, Iwan. Oh, aduh. Paripawan Palungguh Jero Bendésa Kajasos Kadi Sang Hyang Waruna. Warnane nyaman. Warnane nyaman padu. Alas, alas. Iya, titiang rerehang jero bendésa ring tengah mana? Ah! Cara apa ini? Sang Hyang Maung. Oh, iya, titiang yang saya jero bendésa ring tengah mana? Aduh, taruh punyan kekek. Adi punyan kekek. Oh, medui sing ada anak bani. Ah. Betul, betul, betul. Wong duwi sing. Oh, oh. Ayahnya. Pada lagi, Pak Guru. Ngurus lapor itu anak. Bangun lagi, ini kan. Oh, iya, coba, coba. Ini mau mati, ini nasi, mati, mau balik. Tuh, bedén, ini berdua. Ini. Ah. Wah. Apa lagi? Harus masuk. Tuh. Ah. Waduh, waduh, waduh. Waduh. Aja doh, aja doh, jawabané Durando. Oh, aman aja doh jawabané. Durando. Durando. Nah. Cén Duran, cén. Oh, jangan Duran, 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 eh. Nah. Lah, Bang. Aja doh, aja doh, aja doh, aja. Durando, Durando, Durando. Oh, aja semua. Durando, Durando. Durando. Aku yang ngomong. Aja doh, Durando. Oh, aja. Aja semua, Duran semua. Oh, itu. Oh, Durando. Aku yang ngomong anu, pokoknya jawab di sini. Duran sih itu, Pak Jero. Duran, Durando. Durando. Iya, gitu, gitu. Nanti, nanti. Durando. Nanti. Duran semua. Durando. Pertama, pertama tuh aja doh. Aja doh. Jawab. Durando. Ané kedua, aja semua. Jawabannya Duran semua. Oke. Ngerti sih? Siap. Ubur-ubur lélé ikan. Ah! Oh, ubur-ubur ikan lélé. Gampang nih. Aja doh, aja doh, aja doh. Durando, Durando, Durando. Aja semua. Semua. Uang kecil. Uang, Duran, uang. Ada Duran di sini, uang. Pakai senyum. Mana apa omongannya dari Duran? Mula buduh nyaman, mula stres, terus. Nih, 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 yang contoh. Nih, contoh. Ah. Oh, mana ini buung? Adi gitu. Oke, terus terang aja, mana sama orang. Masalah itu tahu, mana sama orang. Sing anu, kok. Apa? Eh, aku nontonnya gedé, adi cai gedé. 2000, 2000 yang saya gitu. Eh, nana boleh Indonesia. Awan sih. Oke. Sekonden ayah mai, 100 ngain sa. Lalahan dek lawar komo. Wah, aja lu. Lahita tuh. Kemudian mama lawar di sini. Mak, campurannya. Ubur-ubur lélé ikan. Ya, ubur-ubur lélé ikan. Itu. Enak pulang. Yes. Ya, betul. Ini Pak Jero ada, ini yang pakai tiang tuh. Ini Jero pada ya, Pak Jero. RBC. Ada, ada. dalam kakap ada kobra. Ya. Bangun, Ciano. Bangun. Oh, kenapa? Bangun, Sut. Bangun, Sut. Oh. Ada yang tadi. Sing pamitan putra, pamitan putra titiang nyuruh ke désa. Oh, juragan kuat. Nggih, napi, napi, titiang. Titiang, titiang nyuruh ke désa. Apa madangiang pun sira ri Dwanta? Arep ning kéné kayun. Napi sané ngawinang lantas jero désa medal kaya mangkin? Apa carita sira ri Dwanta? Napi sané ngawinang itu? Apa sira ri Dwanta? Sampun madang marani-marani kawin bidang jagat. Nah, bidang jagat bumi, nah, Kéwala caraka. Dados maseselan kali punika. Marwan ri kanang jagat ana sing baru punika. Citanu kelawan citanu kelawan. Bukannya sampun sira ri Dwanta Paura. Mangké anu kanang. Napi sané ngawinang dukan napi sané ngawinang? Mapan anu orta. Di Bencingah anu nang adep. Apa ini orta tuh? Di jalan Bencingah. Oh, benar. Di Pekané. Pekané. Ada ngomong masyarakatnya ngurimin ada datang di jalan. Ada di jalan. Nanti di kontrol desa. Juara gini cara tuh. Napi? Berarti kabeh ngijak dapat. Hah? Coy, nyencai tak dua enggal salah tampi. Oh, jadi kene. Terbatas keramu, ngrimik di urung bakat tekan, bakat. Nah, saja dengan keramat. Patut berani cai. Iya. Ngajak dadua iring belah temu ke Bencingah. Oh, jadi berangkat ke Bencingah. Masa salah kalau gitu. Oh, di lokasi. Salah itu. Ada informasi itu. Oh. Saja pusing. Sambilang, sambilang belanjanya. Oh, para dagang sebut kan itu. Saya dagang, kamu ya. Nah, makin di atas. Dari kita tuh. Pasti lepak. Ini enak. Oh, iya. Kamu ini baca dong. Oh. Ngiringan jauh. Ngiring belah mau Cina, kamu ke Cina. Oh, ini Pak Haji itu. Waduh. masandal, cang sing masandal. Bendésa sing masandal. Beli cang sing masandal. Adi nyai masandal. Cang lah. Oh, tadi ngelah sandal. Kutang udah dengan ni. Kutang sing itu. Jadi sagetan beli tengah peken ni cang payu dagangan ni, Mbok. Énggal gati di tengah peken ni. Oh, ni barang ni kata dia dagang udah itu nih. Oh. Nah, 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 ini baru dagang nih. Jani canangé tungang ngerasa, ya, sret, joget panjang jani, sret, ya. Donat itu donat sana, no. Ané ké misi message tuh. Padahal sing ada nak bertanya. Pergi nanti sedok link di belakang. Oh. Nih, ibu ini agak demitan nih, ini demit. Untuk teko pinu, tuh ada nu kresek. Sing tadi, dia berarti. Wih, ibu ente nyelungsok, makacok hati baik. Itu ekstra nyaman-nyamannya ini. Oh. Apa? Sut, ada nak kerja, Sut? Hah? Rayu rasanya. Rayu. Oh. Rayu kéngkén. Beli ngawak-ngawak gén, beli orang rayu-rayu. Beli ngawak-ngawak gén, asal nepukin aluh, beli selesai ngomong gitu. Oh, jangan ngawak-ngawak gén, beli kadén aluh gitu, beli. Hah? Beli kadén aluh menghina seorang wanita. Di kitab Aswamedha Utama sudah tertulis Sri Krishna berkata, di mana seorang wanita dihina, maka di situlah para dewa akan murka. Tanpa seorang wanita, yakni sekecil apa pun itu tidak akan pernah berhasil. Tanpa wanita, oh, saja. Gedé banten di tengah masih anak lo mengharapkan masih jahitan yang ngai jaja. Cing galak muani ngai jaja. Sing ada. Uli anak lo? Oh. Setuju, Cang. Tadi gitu? Ini lo. Nah, itu pertanyaan paling berat, lo. Takon. Oh, saja. Saja tuh. Tanpa wanita sing hilang, tadi saja. Tadi, Cang. Saya, Cang. Hilang tas lagi. Oh, iya. Ini kita. Oh, sing ada ulungan tas itu. Ada ngerti bisa ngerayu. Sing. Ama ngerayu nak lo laguné Dék Ulik, no. Iya, iya. Ada laguné Dék Ulik ada yang baru, DJ, DJ, no. Apa DJ? DJ apa? Versi Dék Ulik sih, no. Eh? DJ. Iya, iya, iya. Sing ada apa sih, no? Iya, laguné. Ini, ini laguné. DJ Bule nih. Ah, DJ. DJ, DJ tuh DJ. Oh, DJ. DJ. Oh, waktunya nak itu, nih, no. Coba. DJ Bule nih, apa sih, no, ini? Oh, cik itu nih, lagunya. Coba pegang lagi. Selesai, pegang. Ayo, ayo, ayo. Apa ngaranné? Ngaranné lungsuran. Hai, cowok. Hai, cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Sing, bapak cangé nang ngadep batu sikat. Lamun betah kona bapakmu dagang bakso ya, kok tahu gitu naik pesawat? Oh, ini naon bapak cangé ngadep batu sikat aja. Kok tahu?